Goedemiddag, kijkers van Culturo TV. Ik heet u van harte welkom bij deze live-uitzending. We zitten hier met niemand minder dan Omrad, de man himself zoals we hem kennen. En ja, Omrad maakt contact met Unutide na Bakan Naja. Omrad want takwantu sani. En we zullen natuurlijk ik vou sabi o don tak na Omrad. Aksen sana de sansa awantak precies na Abakan Naja. Omrad, je maakt contact met Unu. En ja, fai go na je trevi. Wel, nangami lek fam gwenti takikba ina libina muiti ay wanu afas fa kondre di sedrai dai fino mek muiti da yo nyan doti en tem tak doti na santi en e fino wanya santi dai mus mek muiti ya ma tranga en dat umra te meka muiti dati wisna ali sanga watra das nusa nyamen ma anonya santi dia ya Omrad nonya santi, omrad eta meka muiti. En ja, maleta kabota muiti saya meki usap yule kwa hosalman anotide ya usap omrad. Fai gota pastrati yo. Wel, lukuno sam kantaki astrati di sude tapeng na struggle sap fatok. En a hustle sa uman si edu. Ano baywe bay da we ser baka na so baywe bay. En mi de tapastrati le kwan go to buy. Isap go to buy dat want tak na fisi bi we rontus. El gron tapu sabi efikas ranang ipsa fesad abang dati. Yo rede maf go to buy en mi na waf de mang. Isa fatok. Dus if ya wap chimbro ko go to walinga sabro ko af wan ketisa kot kotino sap say duangeng. Ko serengi umrat ko na umrat e baye na yufu amoy pres. Yeli bifeng umrat eli bife ook toe. Maar atranga even want misschien asirado ekong ba ina kondre disi isa fato want afas fa kondre pina adre ke sadina kondre that is my serie and after taka brokonomo so e jade go to we buying dus na dati maar we me kamu it is still going strong. Big up ala de trouwensel malek misre vier visi bi dry lontu ala principe baya go to ala dem ching lokasi sa de man plat for gene gi bu don maar ja toch hier kon hij tap je money wan eerlijk fasi big up umrate sena big up gu ala mala want udina sem paket I want de sa okiri na datim kir me tu isa fato if na go to de do kiri na kan na dat okir me tu dus uteku big up ja man. Teko big up, geeft Omrad aan. Je zegt nou big up, alle de trouwens allemaal. En te lukt op pastrati Omrad. Lek feit dat je de nanga om met ramai hosel ook toe. Ja, van sfeer de laatste tijd, jongen. Wel, no de ab bepaalde man. Mino sap sep sang ab bepaalde man. Soms akondre echa stress gi bepaalde man. Isa fato en me begi gado fu de stress dat no kontap mi sabito. Ja bepaalde man kan de ama hustle 2 day 3 day 4 day kan de ama no man fe no amoni ama stress soms bepaalde mai wan feti leku abwan rasta wan jaso mino an karamaning en te motak so alama usabi her fisi be usabi a her ini woyo pe de tramang e osol de man sabi u abwan rasta man ja brada ay na gado ye begi fino chawane taki kiro amang off ye begi gado fu amano kan kiriu mate ama kastrati ama ne ko nanga lobby ama ko nanga problema ama wan kirisma isabi tok ama wakanga bulanga nefi ama wan kirisma ma we begi gado fano ko pasi entanga no sensa mai du den san fin disi anga no gino asma man kerete ya mama tak tek fin pa abra want e pa be da moro ogriman fi CB da awan tek fin pa abra ma alibi don do so moro isa fato te amai taki no amane pika mang makane amai de mai freda mang ma mi kan tega man taki na set de mai setenga mang ala mai lurufu aman trap mang ala mai lurufu aman trap wanf de mang da mo sitak ana sansa ay denki asan alibino deso mi kama te ke restock fu jaso uit mi no an kalamaning mi brada te ke restock na jaso i konsi foto ino charai mindire de kon jaso isa fato
no dulek na yu abeng wan lek family umra deja mino wan dulek na mi ab foto na jami konsheng da ko wuro ko samo ko nya samo yeah if you make money no wangi no amang or you money and te wama make money no stuku fwa na ma money and that na bigger in sa meshi about that abi if ama shua money na you ay hatamang mate ama abe money da I want take my indrigi isa fatok ama no wan shino ama nga money ama wamus up money and that fault and ook to ama money ne tantu isa fatok ano next no ama no dangi ma abiga in sa ama abi da wador ama no man genit fu eegi money ya ila yang ap ching na nga disanga ati uno sabe fie sor gudeng ya de chuan de way no kwan sa abi we met mo itanga ding ori ede mi brada no I pass no amang wan no amane frede you ja Ja, en los voor Apistor dat hij ja, tijdelijk overal in Akondre omraad. Je met contact naar onu en wat dus aan de plaatsen, je want je mening ook toe en ook wat op van de Pistor dat hij ligt voor maar sabik bij je nou de captain, je nou de traditionele gezagsdrager en ja, zij heeft precies in het binnenland, joh. well sam kanta ki bum fu sa nep say na benalan foral asi pemi de lek captain luku minak bu fa komo weyna bopales maye fu komo weyna kauna ma adipi des may deng na tere nga wagip sana store ko dape wana kauna mani adipi gwa ini aguina liba isabi prating den kriki o men door pude dus minaf dat say ma sam kantaki dat say since abenolan so olok da a ontwikkeling a boroko dat say helemaal ja benolan so olok fok ala de kondre dat op isabi maar ja i ap bepaalde man san tranga sa bouw a systeem op kon baka maar ap bepaalde familie sa no abe so breed na waardoor udina sem systeem ete want lek familia mi di no act up in a familie maar mi na captain fa familie en sa meta gado grand tangi de familie mi egi ma respecti isa fato since abeno lanso olok kong di ador pu fayit biging ube desma bego pu krimador pu bakati nat mi no be de captain ete ma ya wan problem be comme ça aboto be kosung wador drip chimbe kondede na desma frede de no gomoro isabito ma ya tanga no we me kamuitif kon baka en abenolan so orok be de fu bouta na nga Brunswijk en a demandat fok den de dor pu dape op helemaal isabito en ex-president Bouter so ama de tia langa president gisranang mano luku konda pe srefi isabi tok next amano gi unu da sei wador next no set da pe isabi tok maya tok uno mankira man fasan dati want ude fu srefi isabi tok if amang sref naf da sei same kisi fiere amana fu kaswinika ma mino den kama do next dape ook tu en if you no do next gi you pranasi da fa waka nga duf mi ino looking isabito ma no wa atramang tron vice president isranang dus ama tron kunu isabito maya nanga mandati u kantak ifo ite want ama de tap posisi fu jaso uit mi want amang VP luku saipsa abinolan so olok isabi na o me maf dape yepiu o me mabe ye bouta isabito uno makaranga ning pisi manono de astroto de nyo anu fu mek aliba dape bow op kombaka mina waf de young captain fu aliba en nangami desma abribitaki fu kan bow op kombaka want de tra captain sabe de nami fesi di demalok mo po dape de ma fredef go baka wador ala say dukop hilomal if you bapal of the door pu lek family tag ja ador pu mi na be abe de wan bigi door pu sabe la nga ome oso na nga ome sutsani mati de na de imbodi kan ni kana data kya feta kya langa des malongo riba door pu ala de oso sabe da pe broko fadong en no af de oso be mek na nga stong ala mala be mekif planga en udulo so de na presi de nya ala de planga forniteur
isabi te go crins refi de 5 na be na ta onder do ti ar bopal de 5 puru sosofu asan talanga tok 40 jaar no 40 dia no 40 muna 40 jari ma fuja so tref me suku wa ye pina gemeenschap wins po tang hier door si kondre mina wa jong kapting en mi wan chara door puf mi kom baka tot ontwikkeling ja man dus mama nga wa anugi umrat de la nga wa anugi umrat ye me contact na nga umrat via kulturu tv yo fen umrat nummer en você tem en zij de mek de door puno bepaald of de door puno man kontu de door pusa de pe wagi pasi de want uf den kong ifak ba ma de wan sa de pe boto pasi de lek mi na nga boto musgo da atrangaf kong ma we me ka muitif charen kon baka ne forgive of une frede almighty da loktu gado da loktu dus we me ka muiti dati Never give up. We maken moeite dat die omraad lijkt feit dat je binnenland op bepaalde probleem het ook probleem bepaalde issue de het is aan moest los op en in een voorgesprek itak wansani hindri wansani story en dat na titel van interview ja ook toe. Ik geef aan dat die mek de man ook wiki de tori moro aan kondre moest draaien. Ja maar de kijkers uitzijden met kita kasan dat. Ja man. Lukuno sai de mek mi taki uno ko wiki de tori moro san store uno. Dus of je no sap sem taki da inom konta kasan dati. En minawa man fu apresi le ko an captain. Mete ka apresi da petak minawa captain. Ti sabi to? Mete ka postak minawa captain dus no van hieruit mi etak le ko an captain. Omdat zij de mek metak le ko an captain. Bepaalde sanipsa inating van Abinolanse oorlog. Isabi toch, waardoor omensma kolas familie, isafato, familie las familie, grand malasi, grand palasi, omu tante, neefjes, grand chinlasi, isafato. Waardoor asante wang mooi tijdje ba, isafato. Een trauma. Ade wan trauma, alibabaka, isafato. Maar nu zou we volgen. Kom plotseling, want amnesty werd beteki, pe wan rust bede. Anotak ibe forget des mafi salasi, ma abe chawan rust giyu. Abe chawan rust giyu. Na talanga te wan toregi, da ye gi wan tori karo af de family fi sabe lasi. And that anomi, na de biggest maf me. Want 40 jaar geleden, na past mi besukuf geboren. Isa fatof. Da de masalasi de tendati mi no sap den te metak gayer beneland aye bus kondre ana wi soche wis na mata waisa maka ala soche como weino isabito marwina metak fu ala mawant ube forgit bopale sanik badus kum plus de lengus de wan de we retak ay a amnesty wet de mawan puring en azandati de my cars ma sa delek ook getuigen voor na wissels codebureau isi ik kan go doen aangifte dat je bij doen ook getuigen en ook getuigen toch in het tema binnenlandse oorlog toch grote heeft de ook getuigen heeft me abe bon trouwen last libik baere ai desma sali babaka o talk about Samiere. Tem tak Samiere na a ukotoy ko sabe shi sabe giele ko tori yora e de kanda mandat la siri ba sabe gi atori masa mo ambe gi gralantif kondre mek de no kola la ngo baka a hati mek de no ko fer ngo baka wan tradi mi folok wan san tapa televisi pedetra kolikaf mile captain da pena marwina de man karwap chin krutu en mi lobatori falak yamor tak mi no be da pe fus donanga de man sama wan unule captain u abwan ordena usrefi u abwan respect go usrefi ikan de captain mata wa respect de kan de sara maka respect de da kan de marwina of kauna of bu for pewani says ego about captain nga gramang no me krap bus kondresma u abako fu dat goes refi want
wan captain eta gi ala sei wis lek famina af ko na so mi gwa saramaka captain ta captain a respect that day if wan captain saramaka ko na captain ta captain a respect that day dus we horen gus refidos ya mo tak mi no be dape adi fu bes dong tak makandra fu ube charato diskong na doro moro natures isabi tok mi no takuno chare kong bung abung falok mi lobeng maya make them a libator dati granati fa ko desi api ki sa de ma podja me kano go suku problem lek fa fiso president takik ba na ometim bedere na ometim bede ma one team no mo libin desma ede jungle commando nagi jungle commando wang de mai frede mafaka nga de tukayana na nga den tramang de tukayana du moro writ sani de sudati du moro writ sani de sudat kir alas mana moywana isabitok her benalan de mankiri isabitok atefa olok mi brada da a trauma sa salib di uno wane moro dus ano gimme want bena mi no bedete masa de biggest map mi lek mi uit uno wana sandat moro Tori sa yere. sami yere ate fa bena lanso olok mi brada if yetana safe marwina mi brada im lokif doro foto yere im lokif doro foto frayule kwa manengre so isi bebsa akti yarba de may silek wan jungle commando isabitok dus na nga bumoy ti des mabelo na nga depching in busi isa fatok dry loan to fudoro ganda baka temtak ganda na fudoro ang fudoro lek fauda paramari boja isabitok abe dangerous gi des mawador uwan tegi gralanti tak mek deno ko wiki de to dat moro asan sa de may suku ano abunsani ano jungle commando wano de ano ex militaire wande ano de ex tukayana wande isa fatok Angola dete o memman dete isa patok na lek fa fi pita kikba uno ko suku jugu me ka kondre ta in rush moro balang rek sandef demandu president santoki moro bun sandef fido yuna nga piki akondre ne dry bung usuka system seta kondre bung mi sapta ku fetange atrangagi unu ma utang fetanga system doro me ka kondre go bung wantai trangagi mi hebi na nga trangawe breaking door wano gudu mamching wano money mamching na ina fire so we hustle sa fatok luku mi de wan komesi na nga demang isa fatok wador bapal de sani mi trekotorek ifo mami de na komesi ete mi no longa komesi mami Presidentiële commissie. ja wel presidentiële commissie with why pond buiten mi trekotorek at if mi luku da eges leki na wan so tu slaafhandel slaafwerk na lek wan soort slaaf de maisiu isa fato mana president yere na de man sa defesi face a commerce isa fato wan u de blaka mana nga Hindustani ina commerce ma de Hindustani ne do next ma de kismoni moro yu ma a hebi faro kona yum de en mina wa gentleman mine tek drukef do amang fu jaso ed mi wan tega fo of mitaki umrat na wa gentleman yechele ko ap chima mana wa bigi ma tay dry wa oso wisane igi persil ma ay pay fayuru alamu ay set alasan ay layen ay skas update dus sabyu sirefi president mi wan tegi utaki im da anga demande ma obulo kapate if you sa fatok mi no want mi kan tak moro sani ma mo ranger ja Ja, we horen het op onderwerp voor interview DC. Omraad leek van geven aan dat naar je mening natuurlijk dat je regering de mannen moest op wiki de tori moro. Tamara een uitspraak de een constitutioneel hof komt bijeen in openbare zitting en de moet de uitspraak in een tor DC, amnesty tori leek van taki. En zij want tegen de leden de smaak voor constitutioneel hof van deze plaats uit. Zij want tegen de. Lukomite gideng ba tak atoris me ka tan dede adedek ba okay if they want tanga atoris itok na make them a wiki desma sa dem a be kiri make them go del anga libi baka if them a wiki den desma sa dede ina olok that make
de go door aan tori, maar if de no ma wiki den go bakala mek de man kira tori. Dat mi wan soorden. Tak if de ma wiki den smasa dede, dat de kan go door aan tori, maar if de no man gi den libi baka, dat mek de kira tori wan. I no give misma baka sa last libi. Isa fatok liba tori proxy so. U ala mala lasisma wa blaka man sa mo isa bitok. Dus me ka tori tan proxy so mek de no kon jugu nga tori. If i ma wiki wan dede, i kan go door aan tori, maar if i no ma wika dede liba tori proxy so dat mi wan soorden. Dat mi wan soort ding. Omrat los voor atordisi voor amnestiewet uitspraak voor ACH. Zou je kiezen via de Futamara. Want natuurlijk, dus maar edu de roko moet respectvol blijven. Like van je hustle, dus maar edu de roko ook toe. Uno beledig, dus maar. Maar natuurlijk, je hebt je mening. Je de eens dat je maar ego doro naar atordisi. En dat je mag doen, je mag geven je mening. En ja. Los voor atordisi omrat. Om met rasan je plek ook toen onder in akondre. Als je taki atorifa a kiesstelsel, de DNA-leden de fractie, de man die een initiatiefwet in SD voor behandelen a kieswet. En om eens maar wachten voor a wet kon behandeling voor kan go stem, vijf atorisi. Want ook verstaan dat de fractie de man bereikt een soort overeenkomst ala de fractie ABOP, NDP, Lonto, NPS, om tak komen kan er bende en de man kan verstaan is revi. De man go landelijk evenredigheid. En dus op dat je na ABOP, like feit dat je omelezie en je voorzitter nog bij de eens naar landelijke evenredigheid en nou toch gewoon overeenstemming bereikt, feit dat hoort is. Sana je mening? Wel, samotaki. Mi de wa mami na tranga yesi. Mi no lop hari trusu. Lek feit dat je dat pena fesikba. De ma hoor wap ching verkadering. De ma vinden refi. Mo snap na de ma baka. Zij de mek mo snap na de ma baka. Lek feit dat ik ba mina wa maf abob. Ma mina wa maf strana yere. Mina wa maf strana. Ma mi sap gisu ma mi stem. Isabi to. Ma ya, you taking ba mina wa maf abob. O horen proces so. Ai. Ma mina wa bus kondre boy. Dus me geven aan, je terug gaan tegen uno, like feit dat je na ABOP, dus daarom ik me geven aan. En voor pot je een bepaalde positie. En hoe actie je mening natuurlijk, ja, dat je dus maar go of de fractie, go one man, one vote. Dat want dat in one sting, het al even zwaar omraad. Like feit dat je naar binnenland, like feit dat je binnenland ook toe, je na kaptein. En daarom ik me stellen vraag ook toe omraad. En als er nou one man, one vote, dat de mij kunnen no. Dus win je ta, si palu wini ana trobi peyetang. Je sting de even zwaar lekker man zei ta foto zei ja. Dus daarom ik me actie je, feit je atordisi. En dan wat boensani? Nou aan boensani. Isa zei de met taka aan boensani. Alla wasra na mantok. Tap mi ID card. Ma wasra na fraga. En mi denk tap je ID card die aba fraga dat toe. Maar ja. Wanneer pisten go dape ome jaren geleden terug. Go dat zei. Dat as think voor na binnenland. Abe sor moro shwaki. Moro dufu para maribo. Nanga dat mi breti imal de matak alasan ego ifo gewek no. Want de kan lukugu na binnenland hebi no. Want binnenland be de wan vergiti pranasi. Awan principe de mai vergiti anasuma de mai vergiting. Behalve de buskondre man. Metak if de man say kaden tre foto man nga Hindustan nga yang panisi. Omdat ina next praxe de fu abenaland ma abus kondre man e denk benaland de kwant familia mina fa benaland me denk benaland on me sapsa na frakati kitok na wa actor bigi tradisi fu ina benaland mi sapsa na shweri na mi shweri gado dape na un tradisi dape isa fato ma yusane spanging yune spanging ma fa de man teka wet sono tak alasan ego ifo geweg awan tapawang awan ponto awan kilo awegi mi breti da fujaso et no antede tak next benalat nom tabakamoro next benalat win suma wini en jaso et mi antede tak usabu refi sap suma na you sap pstem mi sap pmstem mestem gi mi refi anga tongo sami etaki ya
me stem gi atongo sami etaki. If ye first time, me na bush kondre man. Me potengi wan bush kondre partij. Wis na foto mon stem, me potengi wan bush kondre partij. Wis na binnenland me stem, me potengi wan bush kondre partij. En ook toe, sami wan tegen de trap partij, taki, togo check this thing. Dat je nom go look utak, hey, mina NDP, mama na no stem gimme of come away no of pay. Of mina VAP, so no stem gimme, so no stem gimme of pay. Of soort partij, wis na ABOP, of BEP. Na stranaude, suma wini, uluku gwe na binnenland. A fast for beshi des maf binnenland no des moro. Ala des match o beshi leki no sap next, des ma dat dedek ba, dat mi wan soru. De man sa de no sap Alassani. We first time Alassani. Isa fatok. Daarom ik we bomu yang politik. We bomu yang bu hebi no. Want uko sabi taki, if you no bomu yang politik or bomu yang you, and mi no wana bomu yang mi, me bomu yang direct. And te ay bomu yang you, ay moro hati want no go stem. Ala present opoy wenkri, ano gide man sa go stem wang, na giyu ook tu. Na mi e bomu yang direct. Dus ko bomu yang u stem gisu mai gisu ala black ama ukona wa unite. Kadem of NDP. The black of NDP me karu the black of ABOP BEP u unite. U dek bananga de yang panisi brada u unite. Sa patok no so ontwikkel no ko na binnenland. Isabi tok. Nooit wan Bush kondre man no Trump president va kondre JTR. Kan de daarom ek ontwikkel in kong. Isabi tok. Ja, maar we maken vice-president, isabi toch? Maar in a pipi sa mande, mishitak tok bepaalde chim sa ne go. Ano bigilek fa des mawani mai go, mo elek di de tramambe de president en vice-president, uno becha man srefi. Maar vice-president ja weche na binnenland. Maar de traman nooit kwa binnenland. Sa patok. No tap on bigi de mai fi den srefi. On tranga de mai fi de srefi de man tron vice-president, man agi fi ar no moere. Ma fi pewe tangi ya big up. Er kou na egi ya big up. I kawina liba egi ya big up. Dry lontu. Suma lobby egi ya big up. Suma no lobby yo. Tok fi mire kapte egi ya big up. Manos panga den. Alasan war correct. Want Alibam City. Ja. Ja, Alasan war correct. Ja, en omrat is een big up. Omrat was sluit af na ete wantrasani leek fout akikba. A initiatief wet de fractieleider dien in. De mij go give one man, one vote. En if arki a people they will look at the comments ook toe. Daar staan nama bonsani. Is er maar one man, one vote. Ini one thing, win so district ide, win so birti ide. Te use tempoti. A geweg dat moest de. Even zo like wantra man say Taiwan tra blok. Omrat was luid af na ete wantori. Like fout akik ba itakeng. En terwijl Omrat zijn telefoon al heeft gevonden. Ja, Omrat vindt een telefoonbar. Ja, wat er aan heeft de afgelopen tijd. En hoe zit ik Ometras Maria Ger ook toe. Omrat. Ja. Vicepresident Brunswijk. Ja. Een journalist bij ons stellen, want te vragen. En hoe tak het er naar verschillende maar natuurlijk. En alles met je de mening. Fais apistor dat jongen. Wel, luku apistor dat mo se Eva. Mo se nwa big up gi mevrouw Francis Eva da pena Nederland. Nanga Aladdin sa nanga brada fing. Mo se nwa big up gi pade karaman si baka moner mayon. Fusa baku te kwa respecti big up. We se na big up gi on dat yuna mansa. Igwent power unu. Ano tak na gi unu ma. So abar sa ye bar unu wang yun nga mevrouw Francis nanga ye family to da sala nang. Da u aba bribi ya mang matok uteka big up or respectivasi ya no mo konta pa frak for you fu assure mi o konta pa frak you fu assure journalist on that lukuno analast my lobisma lek fa mga ide ja faye interview mi ja kandi lob mi no sabi ma kandi no lob mi no sabi. En fa affiche president dape amana wa bigi mang
na nga kring verstang. Te wans mij doen sa na nga yu. En ons mam kota etaki. As ma te doen sa na nga yu. Le kwa mga is donja. Ne ye trap mi a mi futu. A mi man sap tak mi har mi futu puru. Fi no trap mi. Of mi te ye tak luku no mi man. Ye trap mi yong. De te mi shori. Maar if je doen sa na nga mi express. Na mo shori taki. Mi ne te kasan dati. Afisa president na bigi man. En a mevrouw dus altijd. Echa wang soort systeem go tapa man. A wang kleinera man. En a man wang kleinera in srefi. Isa fatok. De journalist in Srana disitok. De absuma de lobby. A mevrouw disi tabe takanga ex-president bouto so. Nooit mi besha be du de san disi. Tabe takanga ex-vice-president Adin. Nooit tabe du de san disi. Mananga Brunswijk. Kan e fana wang bus kondre man. Da is ook dikama in bere kwadoro. Of kan de dikama bela amam kis ambeya. Wel amano wan ambeya, amano wan in bere kwadoro. No sukuf persa man, no sukuf druka man, no sukuf kira man. Shamalek wan blaka malek yus refi. If ye si reflek foto man, sap tak yu na wan blaka man. If ye shamalek wan bus kondre man, sap tak na wan blaka man. En yu na blaka malek man refi, no sukuf kira man gisma. If na pay de pay you, stop take a money mine. Tak de pay you. Maar if they pay you, stop take a money for go dika man. Ana asma di say why doing. What they call a man siyong. I understand man fu na TBN no. TBL no TBN. Ay, de man dat srefi Edward Semsani. Amati talk belop kona unu jaso na strati ko take interview. In a period of bouwters periode. En una man, u elok sudan ook tak te wansa nego bung we taking. En a man be folok tak no, de man si e folok ala seipsa de mai taking. Waardoor nooit mi sap tak amana fair pay. Mi taking akan tak en ano fair pay. Mi tak amana fair pay wan di Santo Kisdon ja president Santo Kisdon. Ama kondo want to interview madama yera faya ileti amane komoro. Ama gonna de tumanda pe. Dape na abroki jaso pe de ma e debat gewoon mane gona de man say takatru you say it's not takatru amane kona you ama I understand man na man fair pay isa pato im luku de frak sa my accident man de frak sa my accident man opposisi im luku de nga de wan sa my accident man fair pay im luku de amane accident man fair pay de tot sani amane go accident san say na kondre met de ma fet ga kondre a kondre ne de bung unom da wan sei yu lectionalist me kuro ko sama snap na nga folok na wan sei manogo sukufu di perwan trawa ano bung yego sukuf kleinera ma ina media yego tak ay de smile ku baka di sanga dati do taki tak sa yu edu a ati say ab ufara ma sa ego interview want ano abu ati ab ufara man de aksama tu don do frag dus iwana mam uiter wan word uit en mofo fu ade taki ama tak wan san fi prat gi grond tapu en pujato uit no antegi vice president you know bigi man ine libi onder druk en flibisma isa fatok lek famille mi no bigi man smane druk mi isa fatok na sami wana dat me do ngami libi ok tu na sayi wana dat te takanga e mofo isa bitok te a mofro disco interview baka tak sayi wani even actie afvraag dat piki wa je trafra. En dan mo haken en even omraad, omdat me met je taki natuurlijk, je geeft je mening, maar mo ko en even omdat die, like voor sabi, een journalist, die hij doet ook een verslaggever, en dan mag op mening. Je begrijpt? Nou, als maar zij interview, als maar dat op mening. Dus me ook toe, me no give me mening, na me bro kom doen. Maar wanneer aan me want taki wel, een journalist. Na vraag hij stel, na smasa ik antwoord en na meester verantwoord. Dus if a journalist like van mevrouw Kala dape, en we kontak Ganesh dadelijk ook toe, want ik haal Ganesh aan TBN Prime Alert. En winst van, mijn kans doen je dan een beetje je vals journalist aan. Je begrijpt? Dus like van misref leraar ook over de biggie wang, toch na collega onderling. En niet dat, nou dat die wang, maar like van leraar ook over ometras masa bede ome jari na vak ook toe. Dan mijn kan je vals journalist aan. Mi ook na leren mi leraar ook. Je begrijpt? Te doen ook
je leert voor de biggie wang. De wang sabi dat je feest om een jaar ik ba. Je begrijpt? Dus mannen ervaring precies. En wanneer aan je leert voor de biggie wang. Nataki, wan journalist. Het wil roko, wan boon journalist. Hij stelt een vraag, hij interviewt Asma. En Asma zei je antwoord. Nou, meester zei je antwoord. En aan de journalist lijkt mevrouw Kala in een geval die zie. En mevrouw Karening, mevrouw Kala, stel aan vicepresident wat de vraag. En de vraag kritisch, dat Asma ik kies uit die bron. In een geval die zie, niet disrespectvol bedoeld, maar in een geval die zie de AVP, ik kies uit die bron en de Amai Wakagwe, je begrijpt. Natuurlijk aan mijn recht, voor dat die, maar in de functie omraad. Je na minister, vicepresident. Je na biggie de lek faya kapten ja. Mi kastel. Want ook kritisch vraag uit dat vaak omraad. Fafa ador poepé de. Je na kapten van bepaalde gebied. En we zijn live hier en natuurlijk kijkers van Cultuur TV. We hebben hier enkele papegaaien natuurlijk op de achtergrond. Die ja, wat voedsel krijgen. Ja. Terwijl we even afwachten, ja. Natuurlijk, Omraad heeft ervoor gekozen om het interview af te staan in de middag. En terwijl de papegaaien natuurlijk de dieren wat voedsel hier krijgen. Ja. Ja, en dan wachten we even af. Wij als mensen die hebben ook recht om te eten en te drinken. En de dieren dus ook. In een live interview heb je het niet altijd in de hand. Dus we moeten ook rekening daarmee houden. Terwijl de meneer al klaar is met de dieren, de papegaaien. Ja, dan zullen we dit vraaggesprek dan voortzetten. Ja. Dus ja, Omraad, ligt fout dat ik ba. Kampje onderbreking, dus heb je de live in de AB in de hand. Ja, kampje onderbreking kan je de. En kan de. Maar ligt fout dat ik ba, Omraad. Een journalist, een mediawerker, moet ik en zo. Een mediawerker, edu in Roko. Een mediawerker edu in Roko en hij stelt vraag. Als maar zou piki tap de vraag. Als mij bepaalt if hij piki tap de vraag. Maar je tak want we zijn hier about de collega die zie, ja, mevrouw Kala en meneer Ganesh. En mi moest springen en even omraad. Omdat mevrouw Kala stelt aan de vraag en AVP kies uit die bron. En ik feit ja, if mi stel aan de vraag dat kies uit die bron. Ah no, mi schuld. Mi edu mi broko. Je hebt bepaald van je reageren. Dus in de mi moest corrigeren even. Dat je mevrouw Kala nog doet niks fout. Like foutje. Toch? En meneer Ganesh natuurlijk naar je mine. Je kan maar naar VAP. Dat mine bemoeien naar pistor dat hij. Maar tot slot zijn je advies gaan met ja, de burger in de country. Dus maar ook toe de mijne in de regering. Ik ga op chimpie zitten naar de journalist. Mevrouw Kala. Je nou al libisma. Meneer Brunswijk nou al libisma. En libisma no lop dwengi. Te dwengi asma. Ano lobeng. Dwengi na afpersing. In model. En if Rakama want to stell up. Pe amai te tak no. Mino wan. Gi antwoord op de vraag dat hij toch je tan dwenga man. So fuka make one punt op man. En dat na je model. Dus hopelijk amai. Is je like mevrouw Kala dwengi AVP? Echt uit dwengi. Amai te de video de toch ay waka go tapa man. Ben na wan brasa ma if na wan wan danga man ye danga ma if wan bosa man ye bosa man. Maar ne suku fu dwenga man peta man bu actor lik na. Dus je wan klein nera man no. Dus de masaptaki AVPDC e ate bron snel. En van je apistor dat want like een vicepresident dat je moest maar beheersen schrijven toch Omraad. En dat na apis van mij corrigeer je even natuurlijk. Meneer geef mijn mening, maar mij sorry even. Dat je trouwens je volgt aan nieuws ook toe. Intrakondre. Nou moro word vraag de mij stel de beleidsmakers dat je. Dat journalist juga vraag de president. Ah maar piki.
Je begrijpt. En ooit is je wan demand dat ik kies dat die journalist zo? Omelesi de san dat like ba, go Google luku. Maar Google. je moest maar beheersen toch om raad te hebben op een bepaalde positie. Yo boy hier en abo is van man. Ama wakagwe. Dat want dat me no want tak moro. En als soort dingen gaan mevrouw Kala Fessi? Je vindt een pistool dat boom op een anogen? Okay, mim go Lucas and Baka. If a surfinga. If a no okay, me no luken so boom taka surfinga. Maar ja. Anga dati mevrouw Kaya sabi voor een trali sitaki no go dipera man. Mi beta kengba. No go trap one maf express. No snap one smaf express. Ama duan sananga you. Dus je know de één stadslot. Je know de... Nek pamanga ide ja toch? You biggie me biggie toch? Dat wan trama wakai kong. Omdat mina umrat. Da ma waka ko snap na mi say. Mama no sabi you. Da ma ko da ma trap eta mi man. Je trap me yon. Ama tak show ama koma trapi baka dri folisi sa yodo. Wisi nationale sa yodo. Yo urak of no urak. Want is takap express ama yodo. Ama chaya do right toch. Kode I for elo. En mevrouw Kala moest op aan deze dati. Dus volgens jou, volgens Omraad, dan van stranationalist, een journalist, nog mag stel kritisch vragen? Amag. Je mag stel kritisch vraag. Maar dat is dan een verschil voor jou, want ik denk dat dwing je adama aan mevrouw, dwing je AVP. Dat PJ is je agressie zo'n kritisch vraag naar dwing je. Luku even maar tegen ik batak bijvoorbeeld, even je actie met dat luku no. Abruku zei weer ja. Payfening, moet tegen me buying. Isabi to. Yo taki pay buying, moet tegen kerpalani. Yo tak omeni buying, moet tegen wan kolu. Yo tak payfena kolu. Na motak na sana model samsa make you want sa pemfena kolu. Je kiest dat die bron, ja journalist. Isap tak me euro ko tok PDF no an kolu na euro ko euro kento. Ma vie tak ma pay euro ko. Na motegi tak bijvoorbeeld aluku no mi man mi no wan tak here da mo ko irigwe ano atibro mi kisima ye aksi tum si furu. Ya tok mi ma ko irigwe tok. Ma me ko irigwe tok ye economy baka be na ye shock man mic ami baka tak pay fena kolu. Da mi mak urak tok. Mi mak driba mic tak ngono me ka mic kiss me yon. Driva Mike. Ja, mi mak naka mic. Ino mag na journalist Mike toch Omraad. Me ko irigwe ba. La same do da im lip me tok. Want you le kwa kon ma yesta inu no Omraad e de Spanyol. En di no wan broko Omraad sa yo do yo lip Omraad tok. Nga fi wan broko Omraad na yo go do ro mek Omraad naka mic. Mek gron taku stap Omraad na kwa mic. Na so de journalist e broko you here. So de broko you. En mevrouw Kala sap taki. Te mon e Brunswijk. Affiso president. O taxo. Da a fout. Da aitan dipera man fam am teka fout. Ere aksama tak. Des mau luku tak ibe do asandi sik ba disanga dat wan taki asma subside do. Dus Omraad, we sluiten af je stoortje af natuurlijk naar je mening. En ja, ik geef je mening op je stoortje. Maar natuurlijk, lijkt fout sabi. En daarom ben ik Miko en Eva. Maar journalist Edu Euroko. En niemand is perfect. Ja, zei je wat aquí? Mi taku lop mevrouw Kala, maar me kan teken tranquilo. You know, bigi vrouw. Abi masranga yup chai oso. Mi denki ab gram ching. En if us mai do desandi sanga sma you. You know, lobe na you srefo jompo contact luku samsa disanga dati sabito. Dus no sukuf do anga wan trawang mevrouw Kala. Teke morop chin so des anga vice-president. Want isaba man atik batak ama ate bronsnel. No sukuf di pera man tumsi. Wis na misrefi komedja strati. No sukuf kon di per mi tumsi. Isa fato. To amano wan ni liba man. Isa fato. Dus AVP nou beantwoord aan vraag dat om slibeng. Mama beantwoord ala vraag. Maar no go sukuf di kama belo kadoro. Yo gama ambeyo en amano wan ambeyo. Ambeyo na wan sansay hatis mamiere. Nooit mi no kiseng. Mamiere. Tekis ambeyo. Ino mas don tapi belo. Dus of you want di kama belo kwadoro of gama ambeyo. Sau hatamang. Amano waning. Want ay hatis mani belo. Ja? Una libis man was mano perfect. Oké dan. Want mevrouw Kala bent in Sansa sabi I do fout. Saya no mono wan ko aksa mai fa mai frede. Amata ko san dape na New Amsterdam.
U alamala. VP tak uit wan tu woord dape. Tak handskoen die zijn dati. U alamala. U schrijf u lectionalis. U schrijf o mensen in media toch. Maar om eens maar confereren toch omraad. Voor zij de. Je schreef halen aan het begin van het interview. Je schreef halen aan omraad dat je de sansa website na ting. Om eens maar dede en zo. Dan moest begrijpen dat is maar confereren Maar toch. lukken a VP be de wa uru goalie voor in Tormongo tapu. Aman karanen jungle commando omraad code eerlijk. Ja, ama karaning. Omdat mi tegi ik batak. Zij de me kamai karaning. Stranang edenki jungle commando uang. Maar aman schreef takken toch omraad. Omdat ama sap tak na dat strana edenki jungle commando. Mano jungle commando uang. De ama ibige tegi tak. Tamara te wan san opsa. To go diku. U oru soro kon dipi. Tron dip want. Unom karamaning. Ome trak geleriat team de tu. Sabe olak na nga bouter sa. Sabe de na safe bouta. Sabe de na safe amang. Mana na de tu mane wan be bari. Dus volgens jou de AVP mag tak about take handschoen bakken en jungle commando? Mi brada if je play bal be do wa uru kipa ni wan kip baka. Te kip zonder handschoen na te play wan baka project wan baka bini plan. Maar te yo go na socials of pe. Im weer wan handschoen. Dus if ama fen taki ama gwina goal baka. Ama weer een handschoen ai. Want zonder handschoen no man kip. Na zonder wan monta. Dus koloko mek Des maar tak iwan word des maar na spoto omraad. mi brada. En of a VP tak alweer handschoen baka. Ama ablete want a president fos be weer handschoen. Usap tak president Santoki be weer handschoen toch? Wa heer piste bijna 2 maanden of 3 maanden geleden. Ama be weer handschoen fos a president. Fos a vice-president. Dus of a vice-president tak alweer handschoen baka maar no do next fout. Want die a president no melde tak alweer een handschoen. Alweer. Ama be weer wan si handschoen toch? Hoe go denki no electionalist no tu aksama tak president hoe zei de mek je weer een handschoen disi. Zo journalist aksama. No one toch? Maar die AVP vindt tak alweer een handschoen. Allemaal atida dege. A president fos weer een handschoen no ama no vrede. En daarom mek a probleem die zo tangi unolek blakamana. Nengre blakaman. Wetanya usrefi. Krabin baring. Wetang fight usrefi. Die a hun dus staan niet weer een handschoen no ama no tak next. Maar dat vice-president tak alweer een handschoen. Heel grond tape seki. Hoe zei de? Maar a president no tak alweering. Maar a VP tak alweering maar no weering ete. Ano tak alweering. Akan weering anytime awani. Ano weer ete. Maar a president weer doef eng ba. Te apur baka. Te anu wasukai sukuf weer baka. No ama no tak next toch. Me actie ala de journalist mek de actie a president. Fu zei de abe weer handschoen. Zo het idee abi mek a weer handschoen. Ama kate tak abe awan poëzie a weer handschoen of sang. Maar ibe sha poëzie no talk want ino be actie man. Ibe sdek na wa mooi sana ma we na mana kanena ready ama be ready. Dat de man no sabi. En atrapis zij behaal aan ook toe voor een collega ook toe omraad. Hitak want toe sani en asan kan komt zien zo. Natuurlijk alles maar bij mening. Maar isabi moest respecteren in een libisma. Wins van je verschil voor mening. Als maar bij politieke kleur. Je haal aan dat die meneer Ganesh bij politieke kleur. Ik kan wel voor een partij. We komen niet daar en dat naar je mening. Je geeft dat aan. Maar meneer Ganesh doet er ook toe. En dat moest op respect gaan. En mino kans donja, dat je takwan sani zo en dan mino springen. Je begrijpt? Una collega onderling, una stranama onderling. En de takwan sani moest bewijs ook toe. Je geeft aan dat die meneer Ganesh Beko interview unuja tijdens vorige regering en sinds de regering is dong aan meneer Komoro. Ja, dat je geeft aan. Je geeft ook toe aan dat die meneer Ganesh naar lid van een politieke partij, maar we sluiten pisja af om dat. In die wan stranasma, toch, if adesso, abarek voor de lid van een politieke partij. Dus tot slot, omraad, voor de mekasan kies van trouwending. Voor de mekasan kies van trouwending. Want we lezen dat ook toe in die staan je blakaman, je begrijpt. Maar we leven lobby naar Amakandra. En zo sluit dat interview af. Zodat als aan kies van trouwending. Tot slot, omraad, omdat je moest lobby naar Amakandra allemaal astronaman. Saya taki go met meneer Ganesh. Wel, alasa mitaki. Nou, trusa mitaki. Inastasani. Nooit meer mij wan via Petroy.
Mami sabi inamang super amang snapu. En fami tak jamun ganes sap mi daw siya au sami tak na umrat de jaso. The man himself. The man himself. The interview sama dat tek na ngami. Furu moro sa kulturu televisie tek na ngami. En dat na so fu beberoko bouta se regering. So fu beberoko bouta se regering want minawa mang evanego bum otak anego bum en amasa prosiste anego bum. Awan tough man da pere ganes. Amasa prosiste te am kwayu te wan hebisa nipsa sa de ma fa stratine fen bum da mai ko mai pusa mai gi. Trang auro koma. Awan trang auro ko mang ama tough. Manunu omesa nego buina kondre no ta mai ko pusa mai. Nooit aan mij kon pusa Mike. Futak sa nego bung. I accent side. Mim go aksa man sayde. Ama na wa bigi man. No, me ask you side want it kon conclusie tak side. Dat daarom ik amane kon daarom me ask you I accent side. Mi no aksa man nooit fu sayde ama sabif sayde. Yeah. Mi brada. If je libinwa oso pe adak ne leki. Tok? Tanu de ma puri go prostoleng onder wan dak say leki. Yo wan go onder dak say leki. Mata wan say leki yo nati, ma wan sa ne leki no nati. En uno ganes ama de tapen bredere. Alas ma musuro ko fen wan di brede to komra yustre fe hosol to. Uro ko fen brede dat uro ko sama uro ko fen brede mama de tapen extra brood. Maar dat mag toch? At mag. Mana if ane go boom dai buro ko le ko wan journalist. Wan journalist no mak abu apa imak awan pa te ma me ka den yu ati. Objectief. Ja tok me ka den yu ati dai euro ko kun normal. Yeah. Ma if je dulek na fisie fi story mi ka te ta ganes na fisie fi story. Want de vlak zij actie bepaalde maar in de assemblee en de sociëteit na fika uit er wan woord dat na man. Maar like van mij tak je was sluiten af nou echt jaren omraad. Als massa egi antwoord voor alle duidelijkheid nogmaals. Je na meester voor je egi antwoord omraad. Je kan blijven journalisten. Oké, meneer Blema man. Ganes tando yo sani hoe tak mi sap suma na you. Mi omraad sap suma na you. Meneer 500 stani mi la stani man. Ter verduidelijking ja. Isa fatok Ja, meneer 500 stani. Ja. Want te amma ta de kring. De man sa mga de mai moro me krab jay na foto na Hindustani. En daarom ik me stel een vraag. Interview is nog eens want eerder wending. Als hij moest het duidelijk dat unified non-bevolkingsgroep. No, nooit. Dus dat is duidelijk. Want tamara man te temodoro, a esto man zo har mi kan de temodoro na wa Hindustani. Precies. En nooit mga de mai fasi. Sa fatok. En oké, ya hari na nga hari. De man sa pete de har godoro, mi sa pete har godoro. Mi stal we harus refin politik. Nanga de soetsan dat is afatok en we fening. Une kosus refina harwe harus refita. Dat moet even verdrag. Ja, maar we verdrag. Is afatok. En we nya we dringi. Met se na big up gi ala de Hindustani bradaf mi jana ugo yo nanga de sa mga de ugwenta nga us refi ute ko big up. Mi opinde tendisi a série de wan na vakansie. Oké, vakansie o mes mogo. A vakansie tras mogo abetelant as kan da shuri kan komoro shwaki ya. Ma o mes mo kontu sa obai me ku seri en ubeyega dogi umrad me ka fena gutu tapa matatu en fuja so et mi wante yef ya wan broko gutu wan final nga sa broko I wan sere umrad jamino furio mi hedi mi dina media if mi furio mi fur mi srefi wan tego na scout bureau Na breaking news. itak umrad na breaking news Yo faya. direct de kelo ko tek mi wan de sab tu umrad no de na wan no mode just u ababri bitap mi ere mi de na fisi bi ja en wist dan wat pand boy si abi we setting ja Je ziet naar big up geen journalist ook toe. ala journalist me se no big up gi unu ma ute ken tranquilo uno sukuf di peruan trawang isa fatok mi sap tak a tori fu pinas bi atu unu en uno man forgetting wador we sukuf cha bepaalde sanko in assisting want wan fadong a VP fesi baka ma ustopeng want VP na nga pinas de bung VP na nga pinas de bung na you wai hati you sado sabi na you enya you niri mate kande pinase fene libi mino takai feni kande te ai fene libi you no sabi ya big up no respect big up ala de lobby brave mi ala safe ground tapu poude de sala na brada nga
Frans man kar kong wispede te ka big up. En de Umasma ook toe. Ja, de umas matem tak alamala umana ngamang. Ay Cyril Cross te ka big up, we na big up giyu. Ya ma yuna ap tata bradaf unu ye power unu. Plus tidak selana ala dewa ngayon yan we dringi sa fatok. Ya ma mayon sa baku te ki big up. Dengan alas mino makar alas man ala de family rif misada de rose te ku big up. Alas ma ta de jau te ku big up. Kapte sena odigi unu ene begila ngali bigi alas ma. Big up. En mek de man ook kon wiki de tori moro. A kondre mus drai boom. Mek a kondre dry bung. Mek u den gwang a fesi. Na o mesan def seti tok. Luku tra di mante me arki wanyus. IMF taki. Efa kus no manta wan presi ano de edu. Na you. Fa you ego om na nga you money. Isa fatok. Dus mek dem a fight de pisto dati. En a pisif de casino. Mi wan tay de man tak me. Ada kere tak me giwa big up na nga san dati. Want desan light tum si na kondre disi. Awet din bandeling do indiana. Daarom met me gida ma big up. Kas no light tum si furin srana. Suribet light tum si furin srana. Isap sana ni kondo chufil suribet. Ha? Da omes mo din srana. Ha? Alas my tron junkie fa santok. En asane fuck this ma up. Misre fa fuck me up too. Ja, ma mek de tap wall of ding. Da ali want to no more. En mi lo pa de man te ka wetaki tanga ino 20 jaar. You can win one casino isabi tok. Mi lo ba to that make them chile this part. En mi sami wan tay de man suri bet we do one sansa no boom. Usap ta ka konde dis ne lo ka nga control. Control no de. Da wis now ap chima kom by one suri bet gi wan control we sharing. We sharing ging. De goeie niet nagesproken, Omraad. Ja, de goeie niet nagesproken. Maar voorhoef de doen, make de stof as aan dat. Ja? Utek min lobby erba, mensen na big up genu. Ai, wanneer je kwam, maar we zijn na big up gi, maar de staan voor tum si er. De staan voor tum si, maar sabef na je abding. Maar ja, altijd in de staan is na je, en daar versie, teka big up. Ai? De staan voor tum si, den kan volk no sukuf nya ala money fa volk, want zij abig ba, je wano mak banya menanga je familie. En de DNA-leden moest Lucas aan voor alla toesei ook toe, Omraad. Want je hebt omes maar zij ook in de kantoren, omes maar zij ook in de casino ook toe. Dus de moest Lucas piso dat ook dat des man ook las roko. Dus dat hij maar de chimchi suri bet. Oké, voor toesei. De chimchi suri bet furus man euro ka inding. De chimchi suri bet furus man euro ka inding. Isa vato na kan de once man no mo man say de baka kasa of tus man no mo kan tu brada of tusta of sang. Maar de bigi wan sa da foto disi de hoef de wan de salele hoef kantoor sa abroko mai payoro komang. Ja. Maar de chimchi des man mag las roko. Des man no mak las roko. Ja to maar de chimchi wang de mai fuck ala de beauty up. Ala beauty asande afuru to. Afuru. We see no be one double tiga also ya beef double. Suko wansan. Ya beef suko wansan. En sa mi wante yala de masab de casino. Mi brita nga de map assembly nga de sansa de te kere ma. Wan fouta de map assembly meki. U ap check man sa mus check de sa ma de mane check next. Gaming board. Ay, de man sam check de gaming board, de mane check next. Wan jain sila nang. Mi deki 85% na fu a casino, 15% na fu use leki speler. Ano mag toch? Ano mag? Inap kans dape. Inap kans. Na zero na kia winwansan. If you know win one mystery, ne win one big money here. If you know win mystery, ne win one big money. Just make them say check the game board, check asambung, lanti u check asambung. Make a de 60 na nga 40%. Ha? 60% na fa casino, 40% na voor de speler. Of 60% na voor de speler, 40% na fa casino. Casino wala si? Ja, dan met het casino op 60%. Maar je kan op 85 of 90%. Dus 60 om 40. Ja, toch? Ja. Na play we ko play voor we niet toch, maar na so lasi. Une ko play voor lasi. Ja, maar casino trem no one lasi. Na ik take 60%. Win-win. Win-win, isabi toch? Make them a check ala de sandati. I want me self me play too. Me play en van me tak jana door ervaring. Mi sabi en mi no an gomoro. Make them a fa assembly take over too. If je kies de money like 7,000 8,000, bij na no mag going wa casino. De ma mu shi slip na je ID card. Na de ma horen gi yuan. Ine kom uit ba.
Dat zei go do in casino. Banyak fiangai vrouwen heb chinyang. Banyak fiangai de chin finyang. Isabi toch? Dus dat hij ute ka big up, ute kimi lo biere. Misap tak bung furu ma urak. Maar ja, na true metaki. Ti de no ja bung feng mata marayo sheng. Ana sem di sa 3 wir fa do tripodi. Dus no yes werk met tapiunyang you shall go play. Maar te de mauremi te yo bige du alasan fiu vrijelijk fai be gwen baka fosi. En yo stak ai boy af voordeel na wins. Ja, man no ino sheng. Omraad, de man himself, in gesprek op deze middag. En kijkers, we moeten van deze plaats uit ook onze verontschuldigingen aanbieden voor het feit dat we op een gegeven moment te maken hadden met wat geluid op de achtergrond, wat papegaaien hier, ja. De dieren die wat voedsel kregen. En onze verontschuldigingen daarvoor. We zijn live en dat heb je dit altijd in de hand. Ook betreffende het stuk van de reactie van Omraad op collega-journalisten mevrouw Kala en meneer Ganesh. Dat is de mening van Omraad, maar we hebben dat ook verduidelijkt. Wij respecteren iedere Surinaamse burger, ieder mens. Niemand is perfect. En ja, we zijn verantwoordelijk voor onze eigen keuzes die we maken. Dat was duidelijk van deze plaats uit. Nogmaals, als er zaken zijn gezegd die kwetsend over zijn gekomen, verkeerd, bieden we nogmaals onze verontschuldigingen aan. Kulturu TV, wij discrimineren niet. En wij sluiten niemand uit om zijn of haar mening te uiten, zolang het op een juiste wijze geschiet. Omraad, nogmaals, dankjewel. Ja. En dit was Bel voor Joymar voor Kulturu TV. Wij zijn morgen wederom in uw huiskamer met wat live momenten. Ik wens je een fijne dinsdag verder en blijf de Kulturu TV volgen.